Pemirsa, kita akan masuki habar nang panambayan. Sejumlah kafe wan arena biliar di Banjarmasin mendapatkan sanksi terkait pendisiplinan Peraturan Wali Kota Banjarmasin Nomor 68 Tahun 2020. Salah satunya nang mendapatkan sanksi wayah disisir petugas gabungan adalah Cafe Hello. Kafe ini telah mendapatkan dua kali sanksi teguran dari petugas gabungan terkait protokol kesehatan. Sejumlah kafe wan arena biliar di Banjarmasin mendapatkan sanksi terkait pendisiplinan Peraturan Wali Kota Banjarmasin Nomor 68 Tahun 2020. Salah satunya nang mendapatkan sanksi wayah disisir petugas gabungan adalah Cafe Hello. Kafe nang berada di Jalan Meratus, Banjarmasin Tengah ini telah dua kali mendapat teguran dari petugas gabungan terkait protokol kesehatan. Selain mendapatkan teguran lisan, ternyata jua mendapat teguran tertulis. Owner Cafe Hello, Willy, wayah ditakoni Prima TV baisukan Rabu 9 September 2020, mengaku terkejut dengan adanya teguran hingga dua kali dari petugas gabungan terkait penerapan protokol kesehatan. Menurut Willy, pihaknya telah menerapkan protokol kesehatan sebelum diterapkannya Perwali Nomor 68 Tahun 2020. Bahkan dalam sebulan terakhir ini jumlah pengunjungnya dibatasi. Begitu jua tempat duduk nang biasanya semeja ditempati empat urang, wahini menjadi tiga urang. Termasuk menyediakan wadah membasuh tangan wan menempelkan kertas pemberitahuan di pintu masuk nang isinya meminta kepada pengunjung agar tetap menjaga protokol kesehatan wan menjaga jarak. Sekarang sih semua meja udah kita beri himbauan juga setiap meja. Sekarang awalnya kita cuman bisa empat, sekarang kita bikin jadi tiga. Terus semua juga di depan pintu masuk udah kita bikinkan banner yang gede juga. Pandemi ini biar cepat berlalu, terus juga biar nggak nambah. Jadi buat yang orang nongkrong itu sebenarnya lebih menaati peraturan yang udah kita sediakan dan sama dari pemerintah juga. Yang pasti selalu pakai masker, jaga jarak juga, dan yang paling penting itu kalau udah habis minum atau makan, ya udah, kalau mau ngobrol pakai masker juga nggak masalah. Yang penting jangan dilepas terus maskernya. Ya, dari kedai sendiri mungkin sudah ada memberikan himbauan atau seperti apa? Kita selalu beri himbauan sebelum dia mesan, itu pasti kita kasih himbauan. Sebelum mesan pun juga dia wajib masker kan. Bang, kalau ini kan kemarin sempat ditegur juga dua kali. Sebenarnya setuju nggak sih dengan teguran itu atau ada sesuatu yang kayaknya, ah, nggak tepat nih gitu? Gimana? Sebenarnya kita sebenarnya setuju-setuju, dan asalkan di ini semua sama gitu, semua kedai didatengin, terus diberi himbauan semua juga, biar adil semua. Jadi semua kedai itu wajib didatengin, jangan satu aja gitu. Biar semua juga dapat teguran, terus semua juga para pengunjung juga ngerti gitu. Willy pun berharap petugas gabungan terkait penerapan perwali ini jua bisa merazia wan menerapkan sanksi nang sama jika ada kafe nang melanggar Perwali Nomor 68 Tahun 2020 tersebut.